wakho umntana, baby showers, yabaza amathambo musineza white wedding zabo ze-2 seconds sekudivoswa ngoku. But asikho lapho, jonga into eyenzekileyo. Into eyenzekileyo, wazala usisi. Sonke si-excited musifemeli yayini. Zaliyani umntana ndithi mandimjonge ebusweni ndiyagqwalisela masithina oosisi abadala o-anti siyangena sibuke umntana kuqala ke engabi khona. Ndimjonge ebusweni lo mntana, ndimqwalasele. Yemana amehlo lo mntana ma-blue. Ndiyazi kuyenzeke njani loo nto leyo, umama ngumXhosa, utata ngumXhosa, ikhaladi eli lisuka phi? Asayazi, yasixaka. Ndiyaqonda uba ndizawuthula mna mandigoduke. 3 days, ndring, siza kwi-family meeting. Siyakunida, crisis. Mna, what now? Hayibo, kwenzeka ntoni? Wathi afika sacacisela xa ulapha. Ndaqonda uba fine ndawukhawuleza ndafika ke. Ndathetha nabo. Qonda uba usisi umathile, uneentloni, uhlele ekonini. Acaphuka uzwelakhe, akanamsindo, uyafutha. Ndiqonda uba ya. Ndayibona mna soze last laa relationship yabo isafika wethu.